Har jo. Tilbuen. Ég vil. Samþykkt? Já. Tilbuen. Ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Ine gira, girash. Tayo ak. Tayo eri fyr. Tayo. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. In what you are. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já, já. Ég vil. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt, samþykkt, samþykkt til orrustuslag. Samþykkt, ég vil. Til orrustuslag. Ég vil. Já. Ég vil. Sækið fram. Ég vil. Já. Já, samþykkt. Já. Sækið fram. Ég vil. Til orrustuslag. Já, samþykkt. Já, ég vil. Já, ég vil. Já. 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 Ég vil. Ég vil. Ég vil. Til orrustuslag. Skip out. Skip on. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Akrá. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. At rás. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Sækið fram. Já. Já. Ég vil. Til orrustuslag. Skipan. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Til orrustuslag. Til orrustuslag. Samþykkt. Samþykkt. Gyrash eri fyr. Tilbúin. Samþykkt. At rás. In what eri fyr. Hajó. In tjó. Skip. Ég vil. Já.
Samþykkt. Ég vil. Rás. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Rás. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já, já. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Sækið fram. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Já. Tilbúin. Skipa. Ég vil. Sækið fram. Skipan. Skipan. Ég vil. Ég vil.
skipa. Yeah, vel. Skipa. Samþykkt. Samþykkt. Yeah, vel. Já. Skipa. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Sæki. Skipa. Samþykkt. Já. Samþykkt. Til tórustur. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Sækið fram. Samþykkt. Já. Til orustuslag. Til orustuslag. Til orustuslag. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Hækir fram til orustuslag. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Ég vil. Já, já. Skipan. Ég vil. Já, ég vil. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Til orustuslag. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Já. Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. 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 Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Skipan. Að ráð. Skipan. Að ráð. Tilbúin. Ráð. Oh, my God.
Μάλιστα, ναι. Εισβολή, εισβολή.